Ladit Honorable Okao an nya Boss Mego Tim as usual adugu ka miyo pwony bot kaka kit ma jwi atimo kede. An ngoto pe twero compromising an. Tiro kaka tye pi an tye pi in tye pi dano weng ka kama otim bene ongak iye myero kitir otim. Ladit Okao ka ada in itye honorable ma kiyero ayera LC5 me omoro ma kiyero ayera ma in pe imito waciwa ni in ikwalo kwir akwala onyo in itimo mupango mo i lok me kwir ci walego ni you must apologize to both the family of the people affected with lok mingi en me turo gamente ni and then wan kaka Acholi at large. Okao must apologize ka peke ci in ibirwatte kwede i wi yamo i level ma mega gira. Mega ni kote peke. Mega ni kote pe ba. Dok loya mo ma kemme ki lokka ni bene omyero obed peke, pien an angeyo kit ma aloko kwede. Dong amito awocci ni, lok man ni turo gamente me ot pa laco gin ki dakone ni gamente kituro atura. Turo gamente pa Museveni oloyi, Acholi bedo ki koko ni nang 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 Acholi bedo ki peko. Pingo pe iwac bot Acholi ni itye ka yubbe me turo gamente pa Abiro? Wek Acholi obed ki hope in life. Ni olo megwa mo bene tye ka miyo bura around. Ento man in daki in imito turo gamente me Sikuliku. In imito bedo Sikuliku International ma in nongo itye wa i bedroom pa lawoti. Dok bene in awinyo jo okene ya ya kono ee jali onoto ee jali onoto kede iwinyo acholi ki piya ee jali jali obedo ka noto gini jali onoto inoto cwa inoto lelemo nyo inoto ywelo lok tal eni pe kinwongo wun jo mutye LC5 LC5 eni kitwu myero obedo tye i acholi. Kare i doggola pa dano, kare i dukeno pa dano, kare i tyelo pa dano, ki cogi bolingowu en ma wumito lanyo ki monna dano-ni. Okao in ingeyo ni man an boss mego tim OB ni me Gulu Ai, kacel bene in ingeyo ni OB wa mukene ni Mapenduzi en i Gulu Ai acel, in ingeyo bene ni Gilbert Olanya bene macalo OB wa me Gulu Ai bene tye ka winyo lok-ki, Rwot mon Monica gi tye ka winyo lok-ki, Edgar wa Angut. Tye ka winyo lokki. Nakogi ki Rosemary gitye ka winyo lokki. Langwec lawote macalo Kaskas Kalodo bene tye ka winyo lokki. Okawo in imito leyo wi dano pingo? Ojok pa Kingston, Chairman Onsa Gulai bene tye ka winyo lokki. Ee, Odongo Nyao and family bene ka guwinyo lokki gitamo ni ngo i komi? Nye. Eh? Pe ber ba. Okao you must apologize bot Acholi wa ki bot family ma in ikelo peko i kwogi. Ineno? Ka ada wayeri ayera, lwak oyeri ayera ma in pe iyako kwir ayaka nyo ikwalo kwir i yoni mo me mupango ni mo, ci omyero ibed very apologetic to kaka and the family. Ki dong man bene omyero opwonywa ni Lutela ma tye i opic, pe wune dok wulokke me cito ka nywaro monna dano. Pe kiyerowu me cito ka nywaro monna dano. An otimmi pe aye ngat mo onywar dakona. Ineno? Ma bene ka iwinyo ni ngat mo otemo nywaro dano, ibiwinyo mere blow ma kicelo. Ka dong ongaya, nyono myero oti ticce. Ka nyono pe otiyo tic, panga myero oti ticce. An pe aye laming mo bino ka kare i dye kalla, pe abiye. Dok nino ma iwinyo ni boss mego otimo bal police tye ka yenye ni nongo agoyi pi dakona agoyi nino that's all ka gone ongaya eh an abiyenyo yo mukene wanga pwonyi Okao must apologize lok me miyo miyo eni pe kinyebi i Acholi Okao gona cim waloki an pe aye compromising ki ngat mo ma tye ka misleading dano. Ka dong in LC5 kulu me Omoro, in aye iwaco ni gamente me keny pa dano myero kitur oko, gamente kituro atura. Ngo gin icito aturo gamente pa Museveni ki twon lworo ni eni ma bene wa waco lok mo acel i wi ladit lobo be pe twero kadi ka jami maraco tye ka timme. Lutelawa me i Acholi wan pe ocwalowu i opic me lanyo monwa. Nicake tyen ocito anyim, latela mo keken ma kinongo ka kare i doggola pa lacan mo mubolo ire kwir onyo kadi pe obole kwir, late dero pe ginywar, twero pa late dero, twero pa lute dero, twero pa lubol kwir. Teka latela mo ma kinongo mere, eno wan lwongo ni attempted murder, nongo myero program-mi walyere iye gbalang gbalang olang international myero otem can. Pe kitem nwoyo tim me miyo miyo ni loko leb caro ni ee gamente ee gamente kituro atura gamente. In ka yang lunyodoni gubedo ki kuc, in dong myero ibal kuc pa lunyodo pa lutino pa jo moni. Ngat mo oturo gamente pa lunyodoni? Nye.